ส้มจุ่มเรียบสู่ Hi everyone, this lesson I will teach you guys about tasting food. Let's learn together. ផ្អែម sweet, chua, sour, ប្រៃ salty, ល្វីងចាត់ bitter, សាប bland or tasteless, ហឹរ spicy. ពេក Too, ច្រើនពេក too much, បន្តិច a little, បន្តិចទៀត a little more, ថែមទៀត more. ក៏បាន Okay, we're all right. ពិតជាធ្វើបានល្អណាស់ជួបគ្នានៅមេរៀនបន្ទាប់ សូមអរគុណច្រើន